Вай кегийрхошна хаа деза шайн къомаца доьзна дерг. ХӀокху шарахь 92 шо кхочу дийнна къам лаххьийна, Сибрех кхалхийна. И цхьа а доза доцу къизалла а, цу харцонан халонех чекхвала а, Ӏаламат чӀогӀа доккха доьналла а, стогалла а, собар а оьшуш киртиг хилла нохчашна тӀехӀоьттинарг. Иза цара яккха а яьккхина, бен а барам боцчу адамаллица, къонахаллица. Лекци еш вара тхуна, дуьйна, доцент Кацин Иосиф Овсеевич бохуш, дуьйна. По истории партии, история партии яра кхетахь, массо а студенташна хьалхарчу курсехь йоьшуш, дуьйна. И лекци ю цо йоьшуш. А тхуна юкъахь, со, тхуна кегийра ду, тхо, сан поколение 80 шо кхаьччий, 90 шо кхаьччий, дуьйна, возраст йолуш ду тхо, дуьйна. А тхуна юкъехь вара Ӏийса бохуш, дуьйна, Гермчигара вара и кӀант, дуьйна. Тхоьла воккхох вара, цхьа 10 шо хӀетте-ветте воккхох вара тхоьла. История партии лекци йоьшуш волу, дуьйна, Кацинас, дуьйна, цӀера арадахар ду, и цунах лаьцна, дуьйна, хьахийна цо и хӀума ду. ТӀаккха оцу Ӏийсас хьала а гӀаьттина, хаттар дуй аьлча, хаттар ду шен, кегийрах а дахийтина, хьала а гӀаьттина, Ӏийсас боху: «Скажите, пожалуйста, за что выслали чеченцев-ингушей в 1944 году?» И аьлча, и хаттар, дуьйна, оцу лекторна ца дийзи и, дуьйна, и хаттар. ЧӀогӀа оьгӀазвахана и, дуьйна. ХӀетахь и хаттар хӀоттаделла, таханлерчу дийнахь дӀа схьавеана ву-кх со. Баркаллаш а баха дийзи цкъа вай Сибрех дигарна. Барташ бохуш, кортош даха айдиначу дагарна. Дукха лайна дайна бӀаьрга бохораш я бохамаш, орам хадош кортош лоргуш, буьссуш эли бохураш. Бакъдерг аьлча, соьл а хьалхара болча, тӀаккха Ӏилманчаш бина дуккха а белхаш бу оцу агӀор. ТӀаккха ФилкинГӀар, АбазатовГӀар, ИбрагимовГӀар, тӀаккха АкаевГӀар, БугаевГӀар, ДадуевГӀар, дуккха а бу-кх уьш, цара шортта белхаш бан а бина, вахьа а бихкина, цара бина болчу балхаш тӀехь жамӀаш деш тахана а дуккха а кегийчу наха, тӀаккха шайна пайда а оьцуша, дӀакхоьхьуш кхин а алсам белхаш ду. ХӀун бахьана долуш, дуьйна, ара баьхна нохчий, дуьйна, нохчий а, гӀалгӀай а, кхидолу къаьмнаш, дуьйна. И талламаш, дуьйна, кху вайн, дуьйна, пачхьалкхехь ара мел баьлла болу болх, хӀара бу аьлла болу болх, Ӏилман болх, исследовательский болх ца боьшуш, оха цхьа а цхьа битина а бац. Тахана а, дуьйна, и белхаш боьшуш, кхета гӀерташ, дуьйна, выселение чеченцев-ингушей, что это было, дуьйна, как это понять, дуьйна, аьлла иштта. Иза, дуьйна, и зорба Швеци, дуьйна, ингалс маттахь а арабаьлла, Германехь а арабаьлла, вайн маттахь а, дуьйна, кхуза арабаьлла, гӀазкхийн маттахь а, дуьйна, зорба, дуьйна, бу. Цигахь диъ бахьана ду нохчий арабаха, дуьйна, хӀунда баьхна аьлла хӀоттийна диъ бахьана ду. И диъ бахьана, дуьйна, оха теллина иза, дуьйна, с юридической точки зрения, с политической точки зрения, социально-экономической точки зрения, цхьаллиг цхьаъ царех хӀоттийна долу, хӀетахь Ӏедало хӀоттийна долу бахьана вай бехке деш, арадахарна, цхьаъ, дуьйна, оха тӀелаьцна а дац, оха къобалдеш а дац, дуьйна, ша долу бахьанаш, дуьйна, сфальсифицированный эр ду вай. Халчу новкъахь боьхна когаш, дог а сан ца дирзина. Стигалан ткъаьвнах, догӀанах хьоьгуш, корта лелий берзина. Кхерчахь алу сага гӀерташ, суйнаш дехи сайн дагах, чартех, бӀаьвнех бехи барташ, цӀий дӀадетташ сайн багах. Вай къом арадаккхар, тӀаккха цигахь хилла долу хьелаш, бакъдерг аьлча, и чӀогӀа лазаме хаттар ду-кх вайн тахана. Вахит Акаев шен къамелехь ма-аллара, Тахана и хаттар ахь кегийчу нахе хӀоттийча, лазаме дерг хӀун ду, кегий нах чӀогӀа оцу хӀуманна тидам тӀебахийтуш ца хуьлу-кх уьш, хӀунда аьлча таханлерчу хьолехь вай дуьненахь дӀайоьдуш йолу глобализм, тӀаккха цивилизаци а бохуш долчу хӀумаша дуккха а хӀумаш къоман тарихехь долу дӀа а хьулдина, гена даьхна ду-кх вайна. Вай баккъалла а тешна ду уьш юхадогӀург хиларх. Вай кӀеззиг бисина баккхийчу нахаца оцу кегийчу наха марзо уьйцуш елхьара, пайда хьаэца агӀо беш балхьара, вайн дуккха а хӀума девзар дара. Закон о реабилитации репрессированных народов аьлла, Ельцина указ ду арадаьккхина. Оцу указа тӀехь чётко дӀааьлла ду в преамбуле этого указа, что вот это вот репрессии, совершённые в отношении этих народов, сосланных, депортированных народов, являются геноцидом, аьлла яздина ду. И дальше идёт, обосновывается этот термин. То есть оха бина болу болх, оцу позици тӀе идёт, опираться а деш бина болх бу иза. Сацо доза доцуш, хӀара дуьне мел ду, тӀома волуш санна, кӀентан болар бел ду. Амма деза кира ду, къоман лазам олу, хийла дагахь доцуш, иза карла болу. Эзар гир дан хуьлий и туьхана бӀелиг, некхехь базло тӀаккха. Саттош дегӀан хелиг, хьала нийслур вац, дийна вехаш мел ву. Къоман лазам иза дагана хьийзо гел ю. Тахана и хӀума ден толлуш, цу тӀехь къахьоьгуш, сан ден возрастехь ден берш цхьа пхи-ялх саг висина, кегийрнаш ден вайна ца го, уьш ден кӀезиг бу. ТӀаккха хӀинца дӀа а волуш эхь делахь, вай бераш, берийн бераш, берашна и хӀун ду а ца хаьа, муха хилла а ца хаьа, хӀун лелийна а ца хаьа. Дагах кхеташ масал ма далийна вайна ден кхин тӀехь. Ша меца волушехь, мацалла ша леш волушехь, дӀа а таьӀна цхьа метте, шен ден, дегӀ ден сатта а ца деш ден, гор а ца воьдуш, мацалла велла ден, сакъ а ца доьхуш, беллаш ма бу. Яхь хилар ма ду иза ден, доьналла хилар ма ду иза. Иштта хьалакхиийна хилар ма ду иза ден. Вайн гӀиллакхаший, вайн оьздангаллаший, цара ден иштта Ӏамийна ма хилла баккхийнаш ден. Масала, тхан яра, Дала гечдойла цунна, Саламат бохуша, денана. 2022-чу шарахь кхалхар нисделира цунна, шен 100 шо хан йолуш кхелхира иза. Цо дийцира-кх суна, шорта хӀумаш, делахь ма хала хан яра иза, ма чӀогӀа луьра еана хан яра иза. ТӀаккха шаьш ара а дехира, шаьш ара а даьхна дӀакхаьччал тӀаьхьа, шен хӀусамда цхьацца юкъаметтигаш юкъа а йоьлла, цигахь Ӏедало чуволлар нисделира. И оцу заман чохь, вай цигахь йоккхуш йолчу 16 шо заман чохьа чувоьллина цо яккхар бахьана долуш, хӀокхунна дуккха а хьелаш тӀе а егна, и доьзал ша хене баккха безаш нисделира-кх. Цо буровой вышкаш тӀехь тӀулгаш кхоьхьуш болх бинера, яа яцара хьуна цхьа метр хиллал бен. ТӀаккха шахтанаш чохь кӀор боккхуш болх бинера цо, оцу чохь лаза а йина. ТӀаккха цӀа а яхийтина, леченеш еш иштта йисина иза. Беран пачхьалкх даккха да вуьйш болучу нехан, мохь паргӀата баккха къам дуьйш болучу нехан, цхьа зирх, цхьа хьаьрк мел ду, умматаца дехаш, суна хьарам до цо маьрша дуьне, эхарт. ӀиндагӀа сиха дегӀах къаьстар долучу дийнахь, чуьрта тӀехь хан-зама соцур йолучу дийнахь, къаста йиш а йоцуш, сацо каш а доцуш, къоман лазам буьсу цхьа а чаккхе йоцуш. А хӀинца лорнаш а дуьйна, цунна ойла а йой, и хӀума дага а догӀий, ойла а еш Ӏа со дуьйна. Кхин генара масал оьшуш ма дац, вайн чуьрнаш доьуш ма бу вайн уьш дуьйна. Сан а бу, нехан а бу, и кегийрхой хьалакхиъча дуьйна, суна чӀогӀа хазахетар дуьйна, хьекъал долуш, кхетам болуш, яхь йолуш, доьналла долуш хьалакхиъча дуьйна, цул доккха совгӀат дан а дацара, суна а дацара, Вайн дайшна а дацара, дуй хьуна. Хийла велла-кх, дуй хьуна, Сибрех, дуй хьуна, жима стаг, жима зуда, дуй хьуна, вайн Кавказ гур яцара техьа, нохчийн мохк гур бацара техьа, цӀа кхочур дацара техьа бохуш сатуьйсуш, дуй хьуна, кхетта. ХӀинца цӀахь дара вай, дуй хьуна, хийла, дуй хьуна, вайна тӀе ца Ӏотталуш хӀума а ца диснера. Массо а хӀуманах чекх а девлла, дуй хьуна, схьадогӀуш ду вай. Даа а ду вайгахь, дуй хьуна, мала а ду вайгахь. Хьалло дерг, дуй хьуна, аьттехьа а дац. Но оцу кегийрхошна шаьш муьлш ду, мичара ду, мича орамашкара ду, дуй хьуна, хьанах ду, муха лелла дай, дуй хьуна, наной, хӀун къийсина цара, мича, дуй хьуна, дикане кхача гӀиртина уьш, дуй хьуна, хӀун хьежамаш хилла церан, дуй хьуна, шайн дахар тӀекхочуш йолу замана хӀун хьежамаш хилла церан бохуш, ойланаш, дуй хьуна, церан хилчий, дуй хьуна, и дарх вайна оьшур ду кхетта. Вахица ма-аллара, шен къамелехь Мусас, тӀаккха Мовсура, кхиболчу Ӏилманчаша ма-аллара, вай арадаха бакъо йолуш цхьа тайпана цхьа хаттар хӀоьттина дацара. Цхьа кехат хиллал бахьанаш хьаяздечу царна юкъахь цхьаъ вайца догӀуш, хӀара вай дина, хӀара вай лелайна олуш меттиг яцара цхьаллиг цхьаъ. ТӀаккха цул совнаха къоман тӀе хало йиъначу хенахь, гучубевр бу къоман юкъахь къонахий олуш ду-кх. И къоман тӀе хало йиъначу хенахь, пачхьалкхан тӀе хало йиъначу хенахь, вай къоман къонахий маситта бӀе стаг ара а ваьлла, царна дуьхьал тӀом беш, арахьара чубаьхкина болчу нахана баккхи вай. Вай мостагӀашна. Шайн синош охьа а духкуш, тӀом бина ду-кх вай. ТӀаккха вай дийцар совнаха, вай ма тахана билгалваьлларг Герой Советского Союза ялх ву алий олу, делахь а вай тидаме лаца дезаш цхьа хӀума ду аьлла хетара суна. 1996-чу шарахь председатель Госдумы а хилла волча оьрсийн пачхьалкхан Иван Рыбкин бохуш, воккха деятель хилла ву-кх, общественно-политический деятель хилла ву иза. Цо сацам бо-кх, вай арадахале, вай арадахале, на 42-й год йина йолу операци, немцой чубогӀучу хенахь, мостагӀа чувогӀучу хенахь, мостагӀа чувогӀучу хенахь билгалдаьккхина кехат тӀехь, 146 фамили яра нохчийн, представленных Героев Советского Союза алий. Оцу хӀуманна тахана а тӀехь болх беш ду вай, хьадало бакъдерг аьлча, цхьа вещественное доказательство олуш хӀума ду, я архивный документ лоьхуш тӀехь дахкаш ду вай хӀинца а. Делахь а вайна ала луург хӀун ду, цхьацца кийсакашкахь карадо вайна и хӀума. Цо, хьажахь, делахь, 146 фамили цо вайна гайтина хилча, иза уггар халчу хенахь билгалдаьлла ду, иза мостагӀа тӀевогӀучу хенахь мел хала ду. И мостагӀа юхато оцу хенахь уьш билгалбевлла хилла къонахий бу уьш. Церах ялханна бен елла а яц. Ялханна бен. Хьенан ву хьо, дека? Цхьаъ бен доцу хаттар. Делан ву со, цунна теш ду нохчийн латта. Шаьлтанаца доӀа дечу дена вина, сагӀа буйнахь цӀе луш, ваха къобалвина. ЦӀена дарий дарна, со вен кхел а йой ша, сан гергара чу улий, декъех тангӀалх йой ша, шен четара боккхий, лаьхьа кховдало цо, шен коьртара боккхий, чонах хулар йо цо. Сан берашна а ца хаьа, дуй хьуна, хӀун лелийна баккхийчара, дуй хьуна, хӀун ницкъ хилла царна, дуй хьуна, хӀун гӀиллакхаш дара цаьргахь, хӀун яхь яра цаьргахь, царна а ца хаьа, а берийн берашна хӀетте-ветте а ца хаьа, дуй хьуна. Иштта, дуй хьуна, чолхе хӀума ду-кх хӀара, цул совнах, дуй хьуна, цомгуш берш алсам бевлла вайн, дуй хьуна, кхетий. Баккхийчарна юкъахь, кегийчарна юкъахь дуккха а цомгуш нах бу. Сан хьесапехь уьш, и цамгарш, оцу халонаш, оцу хала, дуй хьуна, халкъо дӀалелийна йолу заман тӀаьхье ю аьлла хета суна, дуй хьуна. И хӀуманаш, дуй хьуна, талла дезаш дара тахана, дуй хьуна. Тхо, дуй хьуна, филологаш, историкаш, социологаш, философаш ду, медикаш талла безара и болх, дуй хьуна, кхетий. Демографы олу царех, цара а талла безара и белх, талла дезара цара и белхаш аьлла хета. Уггар коьртаниг, дуй хьуна, вай дахарехь яхь хилар ду, гӀиллакх хилар ду, доьналла хилар ду, цара лелийнарг дуьйна диц ца дар ду. Вай ца боху тур даккхий чу гӀерта дуьйна. Вай бохург и дац, вай бохург дуьйна хьекъалехь хила, кхетамехь хила, оьздангалла хила, ларъе хьан дайшна, хьуна битина болу мотт ларбе, и дӀа ма балийта, гӀиллакхаш ларде, хьал дуьйна цхьа Западехь дукха цхьа бераш, суна а дайна уьш, вайна телевизор чохь го уьш, шуна а гайна хир ду уьш, тайп-тайпана коьртана мессажна басарш а дина ду, кхетий. Цхьана кога тӀехь цхьа мача а йолуш, вукху кога тӀехь важа мача а йолуш ду, кхетий. Цхьа тамашийна нах бу хӀинца дуьйна юкъа бевлла. И хӀуманаш дуьйна, и гӀиллакхаш вайна оьшуш дацара. Замано дуьйна листа а листина, замано дуьйна нисдина, охьадехкина дай гӀиллакхаш дара, чӀогӀа дуьйна нисделла гӀиллакхаш дара уьш дуьйна. Воккхаверг лара, мискачуьнга дуьйна хьажар, гӀиллакх дуьйна, мелла хьо хала валлахь дуьйна, гӀиллакхах ца вохар, и хӀуманаш дуьйна, и яхь йолу хӀуманаш дуьйна. И вай орамашкара схьадогӀуш долу и гӀиллакхаш, и диц ца дар, дарах тахана дуьйна вайн дезарг. Цул совнаха вайца гергарлонаш лелош, вай дика нах ду а бохуш, вай оьзда нах ду а бохуш, хаза нах ду а бохуш, дуккха а арахьара Ӏилманчаш хуьлу вайна тӀе хӀумаш язъеш, тӀе хӀумаш кхуьйсуш. Цара дуккха а белхаш ду яздина. Уьш вайна ца дийча, шуна девзаш ду. ТӀаккха цхьана балхехь яздина ду, масала, 42-го годехьа немцоша шаьш чу богӀучу хенахь, Кавказе кхаччалц шаьш хьабогӀуш, Ост олуша цхьа программа хилла-кх церан, по завоеванию Кавказа. Оцу программехьа цул совнаха Эдельвейс аьлла программа а ю, охьайиллина. Сентябрь бутт кхачале 42-й год, Кавказ хьаяьккхина керегӀан хила езаш яра-кх церан. Цигахь билгалдоккху, немцоша шайн тоьлла хилла йолу моторизованный арми билгал а яьккхина, группа А олуш йолу. И арми кхолла а кхоллий, чу яийтира, царна юкъахь яра хьуна разведгруппа Абвер-1, Абвер-2 юкъайогӀуша, Бранденбург 800 хуьлуш йолу церан хӀинцалера спецотряд санна, организаци. Оцу организаци юкъахьа Северно-Кавказский регионашкара къаьмнаш, представительш бара оцу юкъа богӀуш, бохуш яздина материалаш ю. Хьажал тӀам мел говза язйо цара. Северо-Кавказский представительш оцу юккъе богӀуш бу бохуш цара дуьйцуш хилчи, цара бохург нахчий а бу ма боху цара оцу юккъе богӀуш. Мел тамашийна охьадиллина ду цара иза. Кегий чкъурана хуур дац цара бохург хӀун ду. Оцу бух царна ши шо даьлча, бух кечбеш бу уьш, ши шо даьлча вайна йина йолуш йолу депортаци оправдать еш, и бакъйинера бохуш долчу маьӀнан тӀе далош дуьйцуш ду-кх цара и хӀумаш. Нахчийчоь, Дагестан оккупировать йина хила ма яц, масала, дехьара Адыгея санна, кхин йолу республикаш санна, уьш чу богӀуш хенахь, цундела и бакъ ца хилар билгалдолу. Гуттар вайна хазахетар долуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и репрессированный народаш, къаьмнаш тӀе мухӀар таӀош билгалдаьккхина долу ши хаттар, 89-й, 90-й год, репрессированный, закон о репрессированных народах. Уьш ду. Сан къоман бехк мел бу, суна бина болу, сан къомана бина болу тешнабехк мел бу. И санна хаттарш хӀиттош берш дахана тахана цхьацца болчу хьаькамашна, дехьа а, сехьа а ца беза и санна болу нах. ХӀунда аьлча церан память ю, царна истори ю, хаьа царна дуьхьа. Цара дуьхьа связь ю, связь времён дуьхьа, между поколениями. И дуьхьа, уьйр дуьхьа хадо гӀерташ берш буй, уьш бу, суна и хӀума ца деза. Дайх бисна кхеш бохь бан гӀерташ, сан дог дилхи бӀаьрхи цӀийх, куьйгаш доххалц хьисти тархаш, сайн хьацарций, бӀаьрхиций.